Israel kania Israel ale khovel mun shanga hun har satak kan to mek layani Hamas helpol te chuan kan mi le sa tam tak arong theyang berin min tha saka Israel mi ta chu an che na in nge ya tha ni in chung ko chen khat te chu phuar an ni tuna hian khovel mun shanga juda te ne chha na lawin her chuaka he hi kan mi le sa te tan chuan hun thim takani ma se he khwar khurum thim takachang hian kan lo chuak le meka kan beile tanga achung nung jok kan ni zia kan tar lang don ani he hun har sa hian juda mi puite atana thil chiang tak lo lang ta chu pum khat kan ni a kan chang ruala he thila hian kan zawa in kan telani kan ril rute a ke som ani mai thei ma se mi puite kan chan rual na ti ke som thei ani velo IDF sipai te chuan in chom dol na te in mangai na te in chong chai na te an she theya kan phe na hian ram chak tak min chom dol tlat tu om ti kan shia a Israela le khovel mun shanga kan thil tum hi ti hlotlin nge kan tuma Hamas kan hne don ani ti hi kan ring tlata Israel nam te tan chawa chen na in ani lawa juda nam zong te tan pu ani chen na in atana kan swal chwale atana kan la be chun zom zel turani he hun hi juda te tan thil ti chiang em tu ani a thil chin chia tlak shang te kan soi mek lai hian ze in a oma he chan chin phek ma saber hi chu chiat na ani a ama ero chu phek dang zong ero hi chu keima ni in kan ziak to don ani Israel mi puite Israel Defense Forces le nangma ni in kan chian du tak te u he phek top dan tur hi ka shilang che u Israel hian indona azon ni law le abul chan ni lawa aluta ma se tuna chuan kan to a kan beyanga kan zawa in hne na kan chang ho don ani